درجة برجنا هدو علينا ولا بينا من بركاتهم ونورهم وزقنا إسلام وصحبه وزقنا رحمن النبي هجر المرسلين وإلهاما ملائكة المقربين شرنا بشير سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wabil fathaya fatah azil dakarhuma wabil amin nawari alima qulubana Allahumma wasi' mashhadana bil yaqin ya qawi ya matin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah. Senantiasa kita selalu memuji dan bersyukur kepada Allah atas seluruh nikmat yang Allah berikan. Salam dan salam untuk junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasa syukur dan terima kasih kepada beliau. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kembali kita melanjutkan kajian kita kitab Sabilal Muhtadin halaman 233. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana bi zumurati fid dharain. Faslun, ini suatu pasal pada menyatakan setengah daripada segala yang membatalkan sembahyang. Sekarang tentang membatalkan sembahyang. Jadi membatalkan sembahyang itu artinya apabila kita tahu yang membatalkan sembahyang, maka kita dapat menghindari hal-hal yang membatalkan sembahyang. Apabila kita kada tahu yang membatalkan sembahyang, apabila kita rahat sembahyang harus tegawi nang ini, maka sembahyang kita itu batal. Batal dalam arti itu bukan batal karena pakantut kada. Artinya sembahyang kita itu tidak sah di sisi Allah walaupun kita sembahyang. Cuma sembahyang kita itu kada ada nilainya di sisi Allah. Bahasa kita nyatu kada bapahala itu denah. Bahkan kewajiban pun juga kada gugur. Kenapa? Karena ya batal tadi. Karena gini batal. Ibarat orang bagawi mambil upah tu kada sesuai antara gambar lawan gawian. Nah batal ngarannya. Misalnya orang borongan mulah rumah gambarnya kayak ini upahnya gini. Sakali bagawinya kayak ada tinggal ini. Misalnya tihangnya kah mestinya tihangnya 10 kali 10, dipasangnya 5 kali 10. Nah ketahuan lah ampunnya batal. Nah sama kita sembahyang, nah, lalu ada nama membatalkan ini kita gawi ampunnya tahu Allah Ta'ala nih. Nah maka itu namanya batal sembahyang kita. Otomatis bilanya batal, nilainya di sisi Allah Ta'ala tuh kan ada sama nilainya kayak ada sembahyang. Nah berarti kita rugi. Muka itu aja kada usah sembahyang banget lagi. Banget lagi. Nah ini fungsinya kita tahu apa-apa itu yang membatalkan sembahyang. Pertama, bermula yang membatalkan sembahyang itu amat banyak. Artinya banyaknya sidin yang membatalkan. Diketahui setengahnya daripada ijma', daripada segala syarat sah sembahyang terdahulu sebutnya di dalam pasalnya, maka segala yang membatalkan sembahyang yang disebutkan di sini hanya 16. Artinya ini yang paling banyak gawi. Pertama, berkata-kata. Rahat sembahyang bepandir. Pertama berkata-kata, maka batal sembahyang dengan mengata 2 huruf daripada perkataan manusia. 2 huruf aja, apalagi lebih pada 2 huruf. Misalnya kalimat bediaman. Badiaman berapa huruf toh? Badia 5, man 3, 8. Nah 8 huruf. Nah, berarti batal. Ada kisah orang jahil ya kalau lah tersembahyang gitu. Nang di belakang ini pandir. Jadi nang kawan di gini mau yang nang bediaman orang sembahyang. Pada seorang ngerahat sembahyang menanggur orang tiga bediaman dia. Nah batal juga. Nang begaya itu pasti batal. Nang bersuara apa? Batal juga. Nah itu contohnya adalah. Tapi kita kada ada bang lah.
paling-paling itu kakanakan. Alhamdulillah selamat di situ kada. Nah mun yang itu ada juga tahu tuh mun orang tua sampai yang kayak itu menagur kawan diga bediaman ya. Jika tiada keduanya itu memberi pahaman makna atau ada keduanya itu daripada ayat yang mansuh tilawahnya atau karena masalah seperti kata makmum bagi imamnya kum sekalipun untuk mengatakan satu huruf yang memberi paham seperti qaf. Nah, atau satu huruf tapi satu huruf tadi kan tiga, berapa huruf tadi? Tiga. Nah ini walau satu huruf tapi satu huruf itu memberi makna. Misalnya bahasa Arab huruf qaf, huruf qaf itu maknanya wiqayah. Sini jadi qaf itu maknanya wiqayah. Bapik aja kita tuh. Nah bapik. Tapi ini kalau bahasa Arab lah. Kalau kita kan mungkin ke ya paling-paling kita tuh ke itu mengikik aja. Melihat kawan di muka lucu, lalu ma'arid tatawa, lalu mengalikik ya. Nah kan mengalikik tuh. Nah apabila mengalikiknya itu mengandung makna, maka sembahyang kita tuh batal. Usali bahasa bila kita udah tahu sambil kedengaran bunyi mengelikik nih saking lucunya kawan di muka jalbab ka apa mokhanaka beluang kelihatan tali kutang tertawa atau tadi gambar mukana kawan lucu. Nah kalau tertawa mengelikik mun tertawa tak kurihing aja kan batal. Ini kan kalimatnya tadi berkata-kata, ada berarti bersuara. Amun nyetak kurhing aja, nah nyetak kurhing, melihat lucu di muka, itu kada batal, cuma kada khusyuk. Itu benar aja, batal kada cuma kada khusyuk. Atau berkata ain, atau ain itu maknanya wiqayah. Nah batal juga, tapi itu bahasa Arab bang lah. Atau la atau li. Nah makna juga tuh bahasa Arab tapi dalam bahasa Arab. Kalau kita li kan kada mengandung makna tolah. Nah, atau kik kita tertawa kik ya kan kada mengandung makna juga tah. Nah, atau to itu maknanya waqa atau satu huruf itu juga tidak memberi makna. Tetapi apabila pada hakikatnya dua huruf maka batallah sembahyang. Nah, hurufnya pakai mat, tapi di dalam bahasa Arab. Adapun berdaham-daham di dalam sembahyang dan tertawa dan menangis dan beraduh-aduh dan mengambus-ngambus dengan mulut atau dengan hidung dan batuk dan bersin, maka ditilik jika nyata dengan yang tersebut itu dua huruf atau satu huruf yang mubham yang mengandung makna, batallah juga dia dengan sembahyangnya. Nah menangis gitu juga. Makanya menangis dalam sembahyang itu jangan berbunyi biar jangan nangis sedih merasa khusyuk sembahyang menangis, tapi jangan berbunyi marah banyu matanya menceluruh kubur aja kada apa-apa. Cuma jangan berbunyi sembahyang atau menangisnya tuh. Atau aduh rat sembahyang jemaah nih. Rupanya kawannya hingga lama. Sekali berdiri tak jejak batis kawan. Aduh. Ya tak jejak batis kawan. Nah, jadi jangan bersuara. Nah, yang paling mungkin kita terjadi itu adalah mengembus-ngembus dengan mulut. Apa mengembus-ngembus dengan mulut? Mehingal. Sembahyang tergupuh-gupuh. Nah makanya sembahyang itu jangan sampai mehingal. Paham tak ada mehingal. Sembahyang ancap bener tarawih. Nah makanya itu tarawih itu disesadangi ya. Jangan hanya ancap yang alih bang alih haile. Nang ya jadi imam kada jo ancap juga, nang jadi makmum kada jo ancap juga. Sama.
padahal orangnya mahingal. Nah, bila mahingal itu berbunyi itu malah membatalkan sembahannya. Rasa mawak-mawak rahat sembahyang. Nah, makanya sembahyang itu harus santai. Makanya dalam tarawih itu maknanya dia raha ya ruhu tarwihan tarawih. Raha itu artinya lapang, tenang. Jadi orang tarawih itu artinya sembahyangnya itu tenang. Seyugianya tuh. Cuma kadang-kadang kita kadang memaknai tarawih itu apa? Ya kalau toh. Nah, sehingga kita lalu sembahyang itu mancap-mancap. Nah, makanya orang bahari itu sembahyang tarawih santai aja. Sekira sembahyang nang digawi itu menjadi pahala. Amunnya nang tergupuh-gupuh tadi kan mahingal-hingal. Kada jadi pahala lagi lapahnya aja nada. Makanya hakikat sholat selalu kada berikut di dalam jiwa kita. Nah, jika ibarat orang maulah adunan surabi itu kada kamir, lalu kada nyaman, lalu kada dapat rasa surabi nang asli bentat karena kada kamir. Itu juga kita sembahyang nang kada khusyuk atau sembahyang nang tagawi nang membatalkan tadi, lalu sembahyangnya itu kada ada nilainya di sisi Allah, sehingga fadilat keutamaan sembahyang itu kada didapatkan. Lalu tetap aja kita pemosang, tetap aja kita panggalau darinya ketujuh ajak sedih aja, pusang aja, pina putungan sakit hati, putungan pina putungan kayak kademayu, pina putungan kayak alihai dikisahkan. Nah, karena apa? Iya tadi kita sembahyang kita gawi, nama sembahyangnya kada sempurna kita laksanakan. Mudah-mudahan kita kawal yang baiklah. Amin. Nah, jadi jangan disidin atau berdehem itu apa ya? Nah, makanya kita membaca ayat itu pun separau-paraunya. Jangan berbunyi. Kan kita kalau baca ayat, kalau Fatihah parau kada apa-apa kita. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu parau. Anak mengenakan hurufnya nih, itu kada apa-apa. Karena Fatihah itu rukun qauli. Wajib. Nah, kalau surah baca ayat lagi kita tuh bayang apakah pokoknya bila nama baca ayat lalu suara kita parau atau nang membaca nang takbir intiqal sami Allahu liman hamidah Allahu akbar parau kita tuh suara tuh jangan hendak bedaham-daham. Kenapa? Bila bedaham batal sembahyang. Kenapa? Karena bacaan itu adalah sunat kan, takbiratul ihram takbir intiqal tadi. Nah, lain halnya takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu nang pamulaan. Usalli fardhu zuhri arba'at. Allah lalu hilang boleh aja bahasa ulang boleh. Tapi kalau sudah Allah sami Allah Allahu akbar lalu parau biar separau-paraunya, jangan hendak bedaham kalau pangkena ya misalnya nih manganganakan nih, nah itu lebah batal sembahyang. Nah, itu kan ada tujuan toh, apalagi bedaham hanya sekedar ada apa-apa tapi punya betok bang menyakawa tahane kacau di kadakawa artinya bunyinya daham tuh marga batok aja. Nah, cuma mau kawal ditahani ditahani. Nah, itu adab kita di dalam sembahyang. Atau jadi mau hambus dengan mulut lah, atau mau hambus dengan hidung. Nah, ya. Orangnya sembahyang mah. Hidung salis semaan. Dirasakan lah.
dirasakan nama ibarat mambuang sakadar kawa behinak aja lah itu nah sakadar kawa behinak jangan jodi hambus behimat nah ini nang behingosan tuh bisa berbahaya tuh kada dihiut babunyi ya kada dihiut lilih nah gitu tuh nah artinya babi kah bagaimana itu nah pakai tisu boleh ada tisu juga pasang ambil buang buang tiga boleh cuma geraknya tadi harus gerak putus nah gerak putus jangan gerak bersambung ambil tisu jangan langsung itu kan menggisang tuh naranya gerak langsung harus gerak putus tak ambil ambil tak hidup biar sedetik jaraknya hanyar buang itu namanya gerak putus lain juga patah lain gerak putus nah itu boleh atau sapu tangan kah boleh kita jadi harus dengan putus nah jadi jangan sampai kita menghembus dalam sembahyang itu dengan mulut atau dengan hidung dan batuk nah iya batuk dibebatokakan tadi nah atau bersin wahin kan memang kata kawa di arit-arit lah nah dan sebagainya dan jikalau digagahi orang yang sembahyang atas umpama berkata-kata dan jikalau dua huruf sekalipun batalah sembahyangnya karena nadir yang demikian itu nah, seperti hukum menggagahi atas meninggalkan satu rukun antara satu syarat nah ya juga dah bujuk tatawa tapi dipaksa orang bedalah juga ya kan tatawannya ada nang tata sambahyang nang begaya kan dipaksa nang diunjai ada orang sembahyang yang alihnya sama yang di ya gaya itu hanya mahir begaya orangnya ada kalau di film dah video-video itu sudah Tuhan masih aja begaya sembahyang ya karena mana lagi halus mahir begaya orang kawan sampai ke Tuhan tamu sembahyang masih begaya nah itu tetap pokoknya batal sembahyang katanya jelas sudah kada husuk yang demikian makanya tersebut hukum mengagahi atas meninggalkan satu surat karena satu syarat tetapi tiada batal sembahyang dengan mengata perkataan yang sedikit seperti 2 kalimat dan 3 kalimat jika tergelincir lidahnya nah namun 2-3 kalimat karena tergelincir lidahnya artinya ini kada basing aja nih tentang tabunyi surangannya itu kada batal kepadanya atau dia lupa ia akan sembahyang adalah orang lupanya sembahyang lah kedingat pada aku sembahyang adalah saking anunya nilai saking mahayalnya nih kedingat pada seorang sembahyang atau bebal ia akan yang haram nah ini kan biasanya orang awam lah hanya tahu hukum nih bebal artinya kada tahu itu haram berkatakan dalam sembahyang karena baru masuk Islam nah yang karena orangnya hanya masuk Islam bepandirainya sebagi dua nah orang hanya masuk Islam itu lain kisah lah atau kampung selama itu tapi berdiam diudik nang kada tahu di kisah di situ kada ada sekolahannya di situ kada ada tuan gurunya seorang mata-mata sakeluarga sama-sama pada ketahui di apa nah itu wajar aja juga karena marga kejahilannya atau hasil perkataan yang sedikit itu sebab galabah tertawa atau barang sebagainya nah, galabah tertawa itu kata kaum arit tertawa dan sebagainya yang telah terdahulu karena tiada dengan taksirnya bersalahan mengata perkataan yang banyak pada huruf maka batal dengan dia sembahyang pada 3 surah yang tersebut itu karena perkataan yang banyak yaitu memutuskan ia akan nazam sembahyang dan diistisnakan daripada yang demikian itu menjawab seru Rasulullah nah tapi ini kisahnya aja lah jakanya kita tuh bata maulan Nabi Muhammad kita harap sembahyang lalu Nabi mengiau
oi pulan sini dahulu, Rasulullah kadang melihat kita sembahyang. Nah itu boleh kita menyanggai labbaik inggih aja kita. Nah itu apabila nang memanggil Rasulullah. Ini zaman sahabat Jepang lah. Wah ini kan di depan Rasulullah memanggil kita. Mana ada nama padaku dipanggil Rasulullah. Periksa dulu orangnya. Diperiksa dulu orangnya. Pemetik ilmunya nih lah. Bila Rasulullah nama manggil dalam sembahyang itu tiada batal sembahyang. Orang yang menjawab panggilan Rasulullah dalam sembahyang yaitu pada masa hidupnya. Nah ya kalau artinya di masa hidup Rasulullah dengan kaul atau dengan PL artinya ucapan atau dengan perbuatan. Jika ada ia banyak segala karena wajib menjawab panggilan Rasulullah itu dibilangkan yang demikian daripada khusus Rasulullah. Nah ini khususiyat bagi Rasulullah. Maka tiada dihubungkan dengan dia Nabi Isa apabila turun. Namun Nabi Isa kada. Kalau kita tidak tahu Nabi Isa turun, Nabi Isa ini kan masih hidup nih. Nabi Isa ini masih hidup. Mungkin kada percaya datang aja ke langit. Ada di langit. Nabi Isa masih hidup. Karena Nabi Isa diangkat oleh Allah. Jadi sampai ini Nabi yang masih hidup diantaranya adalah Nabi Isa dan Nabi Khidir yang panjang umur tuh sampai ini. Nah Nabi Isa dan Nabi Khidir. Nabi Isa diandalkan Allah Ta'ala di langit, Nabi Khidir diandalkan Allah Ta'ala di bumi tapi dengan disembunyikan. Nama Sidin Balia Ibnu Malkan Ibnu Sam Ibnu Arfahsad bin Nuh alaihi salam. Nabi Nabi Khidir itu tiga lah Nabi nangkat masih hidup tiga dan Nabi Idris. Itu di langit juga Nabi Idris. Nabi Khidir ini cirinya tangan Sidin kada betulang. Tangan Sidin kada. Maksud tangan tuh ibu jari Sidin ini nah. Ibu jari Sidin ini kada betulang. Bila orang bersalaman tuh makanya orang tuan belum salaman kada dikenal tuh lalu kayak itu bersalaman aja. Bila ini lama ada betulang tuh kalau Sidin Nabi Khidir gitu. Nah Nabi Khidir ini kada sembarang orang kau bertamu. Ujar almarhum Abah Guru sekumpul pengajian bahari itu Sidin menhandak bertamu. Nabi Khidir itu di antara syarat Sidin jangan sampai ada besi harta besimpanan lebih daripada 3 hari. Awak ada awak kita ya Allah benih jasa kindai bala mereka neng kerja sakindai pada ringan dengan hipak semingguannya habis ya Allah semingguan nyerah habis. Nah, jadi itu Nabi Khidir itu artinya apa? Nabi Khidir akan mendatangi orang yang di dalam hatinya tidak ada lagi hubud dunia. Itu maksudnya orang yang tidak ada lagi hubud dunia. Bukan berarti bisa harta 3 hari itu kada boleh berharta kada. Intinya orang itu kada merasa memiliki harta. Harta dilihat orang banyak kayak orang Sidin gini ganalnya harta Sidin ini. Tapi Sidin yang ampunnya Sidin kada merasa harta milik Sidin. Andai diambil Tuhan Sidin kada sedih. Kada duka cita. Itu yang dimaksud dengan kada bisa harta 3 hari itu. Contoh mungkin sudah kita ulangi. Contoh salah seorang aulia Allah Ta'ala di Jawa menyakada salah ingat ceritanya itu Kiai Hamid Pasuruan atau Habib Saleh Tanggul orang ingat. Sejarahnya adalah Nang Sidin ini diuji kepemurahan Sidin oleh Nabi Khidir. Nabi Khidir ini menyamar menjadi seorang pengemis, menyamar. Datang Sidin, Assalamualaikum, salam. Minta kayak labai, dan minta ini. Bukan Sidin, julung Sidin. Isok datang ulang, Assalamualaikum, dan minta ini. Julung Sidin pulang. Hari-hari datang doh. Hari-hari datang. Nah, oleh Allah Ta'ala ini Sidin kena menggeronom karena Sidin hati ini sudah teruji tadi kada merasa mempunyai hak milik tadi nih. Padahal banyak harta Sidin kan cuma Sidin kada merasa bukti kada merasa ada orang minta julungnya Sidin, ada orang minta beri Sidin.
artinya itu bujur-bujur kada merasa ampun seorang. Ada kita nawarasa ampun seorang ini nyata-nyata barang untuk ampun orang ya udah minjem makan. Nah itu kan begini salah lagi, apalagi harta kita karena kita merasa. Artinya orang ini kada kau bertemu Nabi Khidir. Artinya bila kau bertemu Nabi Khidir itu berarti orang itu makamnya sudah waliullah, kekasih Allah. Nah hari kedua, hari ketiga, sampai 40 hari milik. Sampai habis di awak sidin sampai sidin tinggal baju jadi kena rumah kadang mau dijulung pang, ya kan? Sok ulang amun sidin menyadari sok baju aku julung di situ. Sekali esok datang pulang, assalamualaikum. Pacol sidin baju di awak ini nak, julung sidin. Wah untung membini kadang-kadang nom ibu kita. Bini hamok di rumah apa aja beri hemat habis saya itu pang. Kadang kau jadi wali deh. Beda sidin kalau di hati sidin bujur-bujur orangnya kada lagi hubudin atau kada berazam sidin di hati beda Allah. Esok aman sidin orang ni datang pulang minta wadah kan enang ini aja kan padu kagina dari pusat ke bawah nih salah warakat. Sekali esok datang bahkan dari bahkan jaga biasa kita tuh bermotor rak berpikap datang. Assalamualaikum wassalam kabar. Apalagi bisa minta apa pula jangan datang tuh lihat di luar ulun membulikakan napa nang pian beriakan semalam. Sakalnya pak datang membawa pakakas nih, ternyata nang dipinta hari-hari itu terkumpul di dalam motor nah dibulikakan sidin. Ujar si wali Allah Ta'ala tadi ulun ikhlas memberiakan. Ujar si bulan tadi ulun ikhlas juga minta. Ulun ini bukan manusia, ulun ini diutus oleh Allah adalah Nabiullah Khidir menyamar mengetes pian sejauh mana hubud dunia pian dengan Allah Ta'ala. Hubud dunia pian sampai di mana? Orang gap sidin lagi, karena sidin makamnya wali Allah. Nah itu sebagai contoh. Orang bertemu Nabi Khidir itulah artinya ada lagi dunia ini merasa miliknya kayak itu. Pokoknya semuanya milik Allah. Itu di hati andaknya lah, bukan di muntong lah, di dalam hati. Nah itu salah satu Nabi nang masih panjang umur tadi itu. Salah satu Nabi yang panjang umur, Nabi Khidir, Nabi Isa, Nabi Idris. Nah itu. Nah jadi riwayat ini kalau Nabi Isa jadi nama manggil ada termasuk tadilah tiada dihubungkan. Nah kalau para sembahyang Nabi Isa datang bekiau. Menyanggupi kada tuntung akan oleh sembahyang hanya menyahuti. Inilah hasil yang dirajikan oleh Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami di dalam Tuhfah bersalahan dengan Imam Zarkasi menghubungkan akan Nabiullah Isa dengan Nabi kita yang demikian batal sembahyang dengan menjawab seru ibu atau bapak di dalam sembahyang fardu. Nah atau kita rasa sembahyang lalu abah mama bekiau Allah toh aja. Nah kita dalam sembahyang fardu kita menyahuti batal juga. Menerahat sembahyang fardu tadi. Tapi kalau kita rahat sembahyang sunat, sembahyang sunat itu bebatal kita rahat sembahyang sunat tuh kuitan bekiau itu kita bebatal sembahyang. Batal juga sembahyangnya, cuma kita bebatal karena apa? Menjawab panggilan orang tua wajib sembahyang hukumnya sunat. Tapi ketika kita sembahyang wajib yang zuhur misalnya kan asar maghrib subuh witan bekiau tuntung akan dahulu karena Allah lebih utama. Tapi kalau kita menyunat aja qabliyahnya ba'diyahnya bila rahat sembahyang bekiau witan maka segera kita menyahutinya. Ada dianjurkan tuntung akan salam makan dulu kita kalau mama ini kada paham mau menyunat lagi di kiau. Lalu kita nonton akan ada salah jauh nonton akan cuma meninggalkan fadilat yang lebih utama menyinggahi kuitan daripada menonton akan sembahyang.
Nah itu hukum bepandir di dalam sholat. Atau sampai lagi tiada wajib menjawab serunya di dalam sampai pada atas itlaq. Nah artinya mutlak kesepakatan ulama yang demikian itu tidak ada lagi hilaf antara mereka. Sumakala adapun Allah subhanahu wa ta'ala alam. Adakah ibu-ibu nah hendak berdakwah lawas kada membuka tanya jawab bila kada ulun menjawab nang di mana bukunya tadi gugur kah di bawah kah buku nah ya ada dicatat di sini pertanyaan orang adakah nama takon dadak mengatakan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ada pertanyaan di HP. Lain madadin. Iya, nah. Batakon guru sembahyang beimaman. Imam sudah salam nih. Baru makmum bangkit dari sujud. Rupanya sujudnya lawas benar. Sujud beimaman. Sujud sing lawasan. Ada beimaman nih. Nah. Jadi imam sudah salam, makmum bangkit dari sujud. Kayak apa sahlah beimamannya? Nah, kayak apa sahlah beimamannya? Orang berimaman itu ada itikanya, ada kadar mengikutnya. Jangan sampai kita berimaman itu ketinggalan lebih daripada 2 rukun. Jangan sampai kita ketinggalan lebih daripada 2 rukun. Apabila lebih daripada 2 rukun ketinggalan kita dahulu imam daripada kita, berarti kita itu nilainya itu sudah mufarak. Artinya pahala berjamaah ada umpat sah aja sampai yang kita sah. Cuma nilai berjamaah itu ada kada umpat. Apabila liwat daripada 2 rukun. Ini kan sujud itu kan rukun kala rukun pilih sujud. Mbah sujud itu lalu duduk tahiyat akhir kan. Duduk tahiyat akhir itu rukun kada. Rukun pilih kalau lah satu dah. Lalu kemudian membaca tahiyat. At-tahiyatul wabarakatus. At-tahiyat itu rukun kada? Iya, tahiyat akhir rukun kada? Rukun apa ngarannya rukun? Kauli. Ya kalau rukun kauli artinya perkataan nang wajib dalnya kita mendengar. Nah, 2 dah. Duduk tasahud akhir. Ucapan kalimat tahiyat akhir 2 sudah. Nah, at-tahiyatul mubarakatuh salatu thayyibatillah sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kemudian lalu salawat Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, salawat itu rukun kada? Rukun juga. Rukun apa namanya? Rukun kauli. Nah, berarti 3 sudah. Duduk tahiyat akhir. Tahiyat akhirnya lawan salawat. Nah, imbah salawat tadi Allahumma shalli ala Muhammad kama shalaita itu kan sunat. Lalu salam pertama assalamualaikum warahmatullah. Salam tuh rukun kada? Salam pertama rukun kauli juga ngarannya kan, artinya kalinya kita harus mendengar. Nah, berarti 4 rukun. Imbah salam pertama hanya bangun dari sujud saking lawasnya nih sujud nih. Nah ini jadinya batal beimamannya. Nah, nilai pahala beimaman batal. Karena apa? Karena ketinggalan imam lebih daripada 2 rukun. Nah, jadi kita jangan terlalu gelai bila imam ancap, usaha mengiringi. Jangan sampai lebih daripada 2 rukun ketinggalan. Itu yang pertanyaan yang pertama. Kemudian ini pertanyaan di bulan puasa pang semalam lah, tapi bagus ilmunya lah.
Nah, ada guru orang nih tapisah dua laki bini, cuman kada sarak tapi barembangan. Barembangan tahun sarak lain leh. Barembangan tuh masih dua laki bini, cuma kada berkumpul. Nah, kada mengucap talak. Lalu berfitrah itu tanggungan laki kah atau tanggungan bini seorangan? Nah, barembangan nih. Jadi secara hukum, apabila orang tua dua laki istri masih terikat dalam sebuah pernikahan, walaupun hidupnya kada terkumpul serumah, itu kewajiban suami yang memberi mengeluarkan zakat fitrahnya, kewajibannya. Lalu andai suami kada mengeluarkan, kada pemitrahin bahasa kitanya nih. Nah, berfitrah seorang cuma laki tetap dia berdosa. Jadi kita menalinga juga lawan laki yang berembangan deh. Menanalinganya kayaknya aku nih fitrahinya bilanya kada kalau orang kan fitrah ada banyak juga kalau yang paling larang tadi kan berapa 50.000. Nah sagantang fitrah kita maksudnya lah 3 liter samuknya atau 3 liter setengah fitrah ya kita. Nah fitrah kita tuh kita menjaga-jaga kalau ini kada memitrahinya tetap berdosa si laki itu. Dia tetap berdosa karena tidak melaksanakan kewajibannya. Amunnya kada memitrahi kita kada memitrahi juga, kita kan tergantungan puasa kita. Karena puasa kita itu tidak naik amal pahalanya, tidak naik di sisi Allah apabila kita kada mengeluarkan zakat fitrah. Artinya mengantung-antung gitu, menggantung pahala puasa kita itu bila kada mengeluarkan zakat fitrah. Nah, jadi itu. Jadi tetap kewajiban lah laki. Kemudian ada yang ketiga, guru 14 tahun lagi salat Jumat di masjid sasak hibak nih, berarti kan udah ditambah nih lah. Lalu salatnya di luar, nah kayak hari raya masih ditibak nih. Lalu salatnya di luar, apakah tahiyatul masjid tetap hukumnya sunat karena kada masuk ke dalam masjid. Nah tadi kan kalau pertanyaannya ini tahiyatul masjidnya ini, nah apakah tetap tahiyatul masjid sementara masjidnya sasak hibak? Nah jawabannya adalah orang yang masuk ke masjid itu disunahkan salat tahiyatul masjid. Itu yang pertama dulu lah kesunahannya karena menghormati masjid. Bila kadang kita salat tahiyatul masjid, gantiannya adalah membaca tasbih 3 kali. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah la ilaha akbar. Itu yang pertama dulu. Nah, lalu sehubungan dengan pertanyaan ini, karena masjid hibak, jawabannya kan masjid hibak. Nah, maka dimanapun dia mampunya duduk, misalnya mampunya di halaman atau mampunya di luar pagar, tapi dengan catatan ngaran hibak itu bujur-bujur hibak. Kadang nangka hendak kita di luar. Ya sebalik hibak aja pada kawai lagi masuk sembahyang kita di luar. Nah, amun kita di luar ternyata di dalam pada hibak itu kada masuk kategori tahiyatul masjid. Ada kategori tahiyatul masjid. Tapi kalau di dalam ternyata kawah aja masuk bilanya di dalam ternyata kada kawah masuk hibak, lalu kita sembahyang di luar itu tetap bernilai tahiyatul masjid. Ketika pian sembahyang sunat tahiyatul masjid walaupun di halaman masjid sah hukumnya dan dapat nilai pahala tahiyatul masjid, atau pian di jalanan. Nah, karena hibak tadi, masjidnya hibak, halamannya hibak, mampunya pian hanya di jalanan, di aspal, mampunya misalnya ampar saja dah, anda duduk. Nah, itu tetap kategorinya tahiyatul masjid itu berlaku sembahyang pian sunat boleh.
walaupun di luar dengan catatan tadi halaman masjidnya hibak dan masjidnya juga hibak. Amunnya di dalam puang kita datang langsung mengampar di buncuk kaina hibak aja jar jurai kaina do lain geus tahiyatul masjid itu kan pekerjaan sunat awal datang, penghormatan awal datang. Kita menghormati masjid begitulah. Nah, jadi intinya itu sembahyang sunat di masjid walaupun hibah di luar boleh dan dapat pahala tahiyatul masjid. Yang keempat, terakhir adalah lawas ke dibuka lah. Mangkada salat itu guru di mana waktunya? Apakah imbah setiap salat fardu atau di mana? Mangkada sembahyang. Mangkada dia membayar. Bolehkah mangkada sembahyang itu sesudah sembahyang subuh atau sesudah sembahyang asar? Maka sesudah sembahyang subuh dan sesudah asar pada boleh sembahyang. Nah, jawabannya adalah pertama, mengqada sembahyang itu hukumnya wajib. Lanjutkan. Mengqada salat itu hukumnya wajib. Berarti nilainya sama dengan wajib. Nah, karena salat itu mengqada itu wajib, berarti mengqadanya tuh kapan aja, di mana aja, wayah apa aja. Jadi kadada istilah mengqada salat itu waktu karahah tuh kadada. Karahah artinya waktu nang diharamkan. Nah, walaupun tadi setelah habis salat asar tidak apa-apa. Karena sifatnya pian mengqada. Nah, atau imbas sembahyang subuh pian sembahyang, tapi pian mengqada. Tak boleh aja. Nang kada boleh itu sembahyang sunat. Misalnya ba'diyah subuh itu nah, atau ba'diyah asar kan kada. Nah, itu kada boleh. Itu yang disebut dengan haram sembahyang sunat sesudah salat asar dan sesudah salat subuh. Tapi kalau nang wajib itu kada ada larangan. Termasuk seperti orang menyembahyangkan jenazah. Bahari panglah bahari ini alhamdulillah kada ada lagi. Bahari masjid Nabi hendak sembahyang payah waktunya jam 4 kayaknya nah jam 4 kalau jam 4 itu belum lagi tapi asar sebelum jam 4 otomatis kan masjid itu sembahyangan bahari ulun ingat benar tuh terbagi dua umat terbagi dua, ada nang sembahyangan ada nang ada sembahyang, maka sama banyaknya nang sembahyangan dua baris bahari ingat ulun nang ada sembahyangan dipak juga di pauduan di luar karena ada nang memegang nang ada sembahyang. Alasannya kenapa? Karena kada boleh lagi jar sembahyang sudah sembahyang asar. Amun kita sembahyang asar maka kita hendak sembahyang kipayah pulang haramnya sih den. Nah lalu nang ada sembahyang tuh lalunya mengambil dalil itu. Ada nang sembahyangnya, jadi sembahyang itu wajib, jangan ditunda-tunda. Nah, lalu pertanyaannya, namanya nang bujurnya? Ya lah, namanya nang bujurnya. Nah, jadi jawabannya ini jelas. Sembahyang kipayah hukumnya apa? Menurut pian juga. Ayo. Sembahyang kipayah hukumnya apa? Wah, wajib kada ngarannya kan fardu. Nah ya kalau fardu kifayah berarti wajib. Salat asar wajib, kifayah wajib. Berarti habis sembahyang asar dia sembahyang nang wajib bukan sembahyang sunat. Artinya kada apa-apa habis asar sembahyang kifayah. Nah itu tuh. Jadi nang bahari nang kada sembahyangnya ada tuntas saja. Nah dikira sembahyang topang dah, kada boleh sembahyang jadi sudah sembahyang asar itu aja kalimatnya. Padahal nang maksud kada boleh itu sembahyang sunat. Nah sunatnya pun sunat apa jurang sunat nang mengiringi itu nah bukan sunat mendatang. Kalau sunat mendatang tetap boleh kayak apa sunat mendatang. Misalnya pian sudah salat asar, lalu jam 5 pian berwudu,
sarah pian bodoh dah nak apakah pian saya nak mengaji kah atau apakah atau bodoh raja lalu pian bodoh. Nah pian bodoh kan mbah bodoh tuh hukumnya sunat kada sembahyang sunat bodoh. Sunat. Nah, kalau sunat wudu itu namanya sunat mendatang ngarannya. Kenapa jadi ada sunat wudu? Karena sesudah berwudu. Nah, maka sunat wudu itu tetap hukumnya boleh walaupun pian sembahyang sunatnya itu imbah asar. Karena pian sembahyang sunat wudu ngarannya. Nah, itu dibolehkan. Nang kada dibolehkan tuh sunatnya tuh sunat nang at-taliyah bahasa Arabnya tuh sunat nang mengiringi sholatnya. Misalnya badiah asar gitu kan apa itu nang kada boleh nah. Atau pian termasuk nang kategori mendatang itu juga. Tadi kan masuk masjid hukumnya apa? Harus sunat tahiyatul masjid. Nah, habis asar pian masuk ke masjid. Hendak apa pian mambil apa ke masjid? Karena pian menghormati masjid, maka ketika masuk masjid sunat tahiyatul masjid walaupun habis asar boleh pian sembahyang sunat tahiyatul masjid kada dilarang. Kenapa? Itu namanya sunatnya mendatang ngarannya. Arti mendatang itu karena masuk masjid lalu ada hukum sunat tahiyatul masjid. Karena ada wudu lalu hukum sunat sunat wudu itu namanya. Nah, artinya boleh. Nah, termasuk mengkada tadi kapanpun dimanapun hukumnya boleh mengkada sembahyang. Itu ada 4 pertanyaan. Adakah nang dari pian? Ya. Cuma bibinian kan di lapangan. Nah, bibinian kan kada boleh kalau masuk ke masjid. Kenapa jadi kada boleh? Karena harus latihan. Jadi pian tempatnya di lapangan. Boleh pian sunat tahiyatul masjid karena itu kategori masjid. Artinya kada masuk masjid ada sebab. Kategori masuk masjid ada sebab. Nah, Anda pian tahiyatul masjid itu kada ada larangan. Dan itu termasuk sunat tahiyatul masjid. Artinya diberi pahala tahiyatul masjid. Nah, andai ada juga gantilah dengan tasbih. Ampar sajadah, duduk, bacalah tasbih 3 kali. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Andai pian sembahyang sunat boleh tahiyatul masjid karena memang bibinian kada boleh masuk masjid karena khusus bebahan. Nah, itu kategori sasak jiwa ngarannya. Kategori penuh walaupun kada penuh. Kenapa? Ada mungkin binian masuk udah puang sedikitnya. Ada mungkin binian masuk itu. Nah, menalakian kada kawata di dalam puang masih. Nah, kata kau di lapangan tahiyatul masjid itu kada masuk kategori tahiyatul masjid gitu. Karena di dalam masih masuk di dalamnya. Nah, itu yang utama yang di kategori tadi adalah kategori penuh ngarannya. Nggih. Alas. Nggih. Terus kitanya tahu hutang le. Karena kada juriat lagi itu bisa aja dengan cara duit itu kita wakapakan niatnya pahalanya untuk nama hutang itu. Misalnya kita jualan ke masjid tapi kita tetap berniat ya Allah nah hutang misalnya 1 juta lawan orang tadi orangnya kada tahu lagi juriat di mana ada tahu pokoknya aku sedekahkan ke masjid pahalanya gesan orang nama hutangnya aku tadi. Tapi tetap berniat seandainya tiba-tiba 2-3 tahun kemudian muncul orangnya bertemuan menagih hutang tetap wajib kita membayar. Nah, pahala sedekah tadi kita ampunnya kayak nanya men bertemuan andai di suatu kemudian hari ada itu andai kada deh haruslah gantiannya. Nah, sama halnya dengan barang lokatah ya tuh. Tahu lokatah pian? Lokatah tuh
barang tak cicir. Kan kita rancak di masjid kita. Siapa ada merasa ketinggalan anu aja. Nah, barang yang ketinggalan itu hukumnya kada boleh diambil kecuali kita umumkan dulu selama setahun. Selama setahun. Dengan catatan barangnya itu memang kuat sampai setahun. Andai barangnya itu kada kuat, kayak wadai, sayur, bisa layu, ya kalau apakah bisa habis dan sebagainya. Nah, kita namun dapatkan tuh boleh kita mau makan dulu. Sementara belum layu tadi tuh, sementara belum makan, ternyata kada ada jona ambil, silahkan kita memakan nang barang tadi. Tapi dengan catatan, tetap dengan catatan. Selama berikutnya, seandainya kaina ada orangnya mencari, padahal barangnya sudah kita makan, kita tetap wajib mengganti. Bilanya kadada mencari, halal aja kita memakannya itu. Bilanya kadada mencari, kayak itu. Nah itu apabila barangnya nang mudah buruk, mudah lesu, mudah rusak tadi gitu. Makanan lah. Tapi bila barangnya kuat itu tidak boleh kita menggunakannya ma'alis sekalipun sampai setahun. Baju misalnya tertinggal penorang, mau makan sampai setahun, kita tiap Jumat mau makan sampai setahun kadada juga. Nah itu boleh sudah kita nang menemukan tadi mengambilnya. Apabila sudah sampai setahun boleh hak. Nah, tapi bila sebelum sampai setahun kita ini indah menggedohakan, lalu kita wakafakan atau kita jual, nah maka kita andai ada orang mencari, sementara kita belum setahun mau makan, kita wajib menggantinya. Kita wajib mengganti. Kenapa jadi kita wajib menggantinya? Karena kita menggeser daripada tempat di mana benda itu tahaga itu. Nah, di mana tempat benda itu kita ulihi melihat. Nah, itu namanya barang lokatah, ngarannya lah seperti itu. Ya, halas. Ndak lagi bila kada ada sebutin kita tuhmah fatwal marah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi dharani amin. Pertanyaan yang ke-23, hukum isti'mal syambu li rab'il janabah. Syambu maknanya sampo. Nah, soal, apakah wajib seorang perempuan ketika dia mandi wajib nih rambutnya itu dibasahi atau memakai sabun mensucikan dengan menggunakan sampo ini bahasa kitanya sampo. Nah, wajibkah bibinya itu mandi wajib menggunakan sampo? Artinya mandi wajib samponya sepalnya ada kalau kita dengan ukar sampo apa mau aja. Abahnya ini bebawaan. Kayaknya ini aku dengan ukar sampo aja. Pas parahin. Jadi pertanyaannya, apakah harus selalu bersampo? Mandi wajib itu bagi bibinian? Itu pertanyaannya. Sampo atau sabun atau apa lagi? Pokoknya nang ada banyu wara kayak itu membasahi rambut. Wa kadzalika bustul madan bi hadzal atau sabun-sabun yang lain. Artinya ketika mandi wajib itu apakah harus menggunakan sampo dan harus menggunakan sabun kayak itu. Nah, atau bahasa kita yang lebih mudah itu pertanyaannya, bolehkah mandi wajib itu kada sing sampo-sampoan dan kada sing sabun-sabunan. Yang penting baku boy. Jawabnya Jiden. Ya alami ketahuilah hai para wanita, ayatuhal muslimah hai para wanita. Innal ghusla minal janabat walau kanat badang kita il haidi laisa bidzalika ma yusamma najasah. Bahwasanya seorang perempuan itu apabila dijunub dan selesai daripada haidnya, orang itu sebenarnya kada najis. Artinya pian tok kada najis kada. Adanya kada mesti harus pakai sabun, kada mesti harus pakai sampo. Nah, fa innal muslima la yunajjisu hayyan wala mayyitan. Karena seorang muslim itu tidak najis baiknya hidup maupun dia mati, dia kada najis. Walakin ta'abbudana bil ghusli bil janabah, tetapi Allah mensyariatkan kita
dengan wajib mandi junub itu. Wa yakfi, nah ini jawabannya. Wa yakfi fil ghuslil ma'i wahdah. Wala yajibu ma'ahu syai'un akhar fil ra'si wala bil badan. Nah, cukuplah mandi wajib itu dengan air semata-mata. Artinya kada mesti harus bersabun, kada mesti harus bersampo, apalagi pakai nang pembersih muhat aparanya clear membersih muhat apa yang kan bibinian tah sabun muhat dari depan. Nah, kada mesti harus itu. Nah, cukup aja Sidin mandi dengan air semata-mata. Tidak wajib menyertakan baik di kepala atau di badan dengan gosokan, dengan sampo atau sabun. Nah, sabun dah juga. Nah, umurun mustahabah itu hanya perkara nang sunat diharuskan, la wajibata, kada wajib Sidin. Nah, ada wajib. Artinya apa? Yang penting banyu mengalir aja. Yang penting banyu mengalir. Wajib bila mandi sudah biasa seikungan. Nah, atau sama aja pian mandi sunat biasa. Mandi hari raya, mandi apalagi mandi sunat kan? Hari raya puasa, hari raya fitrah, mandi malam hari Jumat. Walaupun kadang masih sedikit bibinian tuh misalnya sunatnya mandi Jumat. Ada wajib basah pun untuk ada wajib. Nah, yang penting basah atau mandi sunat. Mbah mandi orang mati kan ya kala mandi juga lah. Mbah pian apa mandian nih? Mbah mandi orang mati mandi juga. Nah, itu mandi sunat seperti itu. Nah, jadi intinya kada wajib harus pakai sabun. Nya kadang-kadang ada nama angkalan nih. Balasan lawan laki nih. Aku dengan orang sampo semua. daripada kada. Jadi intinya yang penting air mengalir ke seluruh tubuh, termasuk juga dengan pian mandi sembilan itu, ya kan? Pian mandi sembilan tuh kada mesti harus sabun, kada mesti harus bersampo, cukup mandi sembilan itu dengan mengalirkan air. Nah, monyak awam mandi sembilan itu setiap kita kali mandi pakailah mandi sembilan itu. Jangan mandi sembilan itu bila ada masalah hanyar mandi sembilan, bila awak kegeringan hanyar mandi sembilan, bila garing lawas hanyar mandi sembilan. Kalau mati ya. Padahal Rasulullah itu dalam riwayatnya selalu mandi sembilan dalam mandi sunat sekalipun, apalagi mandi wajib. Mandi sembilan kan mudah aja, mandinya 9 kali. Ngoboi 9 kali. Masuk kapal bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ghufrani. Sekali pertama sampai gulur ada. Kedua pulang ya Rahman ghufrani, ya Rahim ghufrani. 3 kinat kanan ambil cebong. Bismillah, ya Allah ghufrani, ya Rahman ghufrani, ya Rahim ghufrani. Kiri pulang, ya Allah ghufrani, ya Rahman ghufrani, ya Rahim ghufrani. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Saja. Ya Allah ghufrani, ya Rahman ghufrani, ya Rahim ghufrani. 3 dah satu sudah. Pulang lagi, mulai kepala pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Di kepala ada jawab bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ghufrani, ratakan kan gulo. Anyar yang kedua, ya Rahman ghufrani, ya Rahim ghufrani. Hendak supaya khusus sambil menit, ya Allah ampuni ulun saja. Ya Allah ampuni ghufrani itu nya ampuni ulun. Nah kayak nah, ya Allah ulun minta ampun gitu. Jadi mandi itu lalu jadi ibadah khusyuk gitu. Nah, mandi apa aja? Mandi sunat ke mandi wajib kah? Itu nah, kalau bisa besuhan terakhir pang nyaman ya, kalau kayak orang mandi orang mati juga ya kalau besuhan terakhir 2 kali. Ya Allah ghufrani, ya Rahman ghufrani, ya Rahim ghufrani. Sini lagi. Ya Allah ghufrani, ya Rahman ghufrani, ya Rahim ghufrani. Ya Allah ghufrani, ya Rahman, ya Rahim ghufrani. 2 sudah. Ambil lagi. Amun hendak kedaharan banyu, jangan terlalu banyak ngubuinya. Secibuk tak kau bagi 3 kau ay. Sebab Rasulullah itu mandi wajib hanya 4 liter kalau ada salah. 4 liter kan seliter masih dibong lah. Masih dibong tak kau 3. Ini haran tuh kita dasar nang besimbur juga.
Pok, apalagi main cibuk di kolam. Pok, pok, pok. Apalagi mandi di sungai. Jadi yang di sungai aja. Oh my Allah. Nyoba banyak dah bapak. Cuman lalu itu menghilangkan sunnahnya. Mandi itu kan sunat apa jualan seikit-ikitnya kayak itu nah sunat. Nah, karena sholat enggak itu nah. Yang ketiganya ya Allah Ghufrani ya Rahman ya Rahim. Mas. Bahkan pen kalau mandi sembilan itu banyunya nang kita keboyakan nih kayak banyu panarang hati. Nyaman dikinum. Walaupun banyu sungai asa babacaan tadi. Kalau baju kita mandi besok kebaca pen kada dikinum. Tapi kalau pengen membaca itu ya Allah Ghufrani yang di kepala nih banyunya ini rasa hendak meminum. Kenapa? Karena ada barakah doa yang kita baca di situ. Nah, ada barakah doa yang kita baca di situ. Nah, itu namanya mandi sembilan ngarannya. Itu disunahkan kita mandi seperti itu. Nah, jadi Rasulullah seperti itu. Nah, inilah nang sunat nang kita gawi. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Adakah lagi? Nabi semakala wallahu subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan hajat kita, meluaskan rezeki kita yang halal lagi banyak lagi pengalaman ibadah, dan Allah selamatkan kita selamat dunia dan selamat akhirat. Allah haziniyah sidina bin Nabi syirah surat al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.